26Asharambari Constituency bai khopjak kaini bisno tiyei tini tipra mothani awareness program ongkha o awareness program no ongkha phainai 2026 bisini titi edisi songmario tipra motha 100 to 100 kuplai 2026 bisini bagui awareness program khlaiya phia awareness program ongkha phainai 2028 bisio chini borokni bisingono chini tipra sani bisingono CM eba mukhyamantri samna hinai awareness khlaimasi hinai saik mankha tai obno karibo saikna rekha 2026 titi edisi songmario je bubagara songui rimani bubagara je borokno candidate snambo bono nokhula khainya hinibo saiman kha tai obno simingya tini 26Asharambari Constituency bai khopjak kaini bisino tiyei tini awareness program kha obo ongkha yang badlabari bisini under talodar bari o kamio tini kaisa nokhulani awareness panda obno karitei tongo yango Radhacharannagar bisini under Chandranath kamio orobo haino tini awareness program kaisa khlaika oboni bisingtino saiman kha je phainai 2026 bisio titi edisi songmari je sit tongo 28 no koplai ngai tipra motha hinai sawi mankha yang je sapano kebona phaito tobo kebona phaifono tipra motha no bot dinai hinai lukurongni khani kok abo bosang saiman kha obon bagino awareness program tabu khlaijagai tongo bubagra nda gimungbai bubagra sai tongo lukurongno thangai kaham kok pidi lukura bai thangai malaidi lukura bai thangai kok salaidi hinai bubagra nda gimungbaino tini o panda tongo tabu kereng thayo tini salsani awareness program panda o phaimanjakha bubagra bai chongjak YTF ni naikol phang ba incharge borongmonang di omthai tai phaisopakya khwai district ni YTF ni president Prosmit Debroma tai kwbangma tipra mothani adongrok phaimanjakha terini o awareness panda o chini kok TV ni mangphili o thongmoi tubujak nainedi tinini o salsani awareness panda Sathang yade mollai mol thango jora selai jago mollai mol thango jora selai jago dofani takhu bukhuro aike mang de tonglai sina jora bai baksa him yade Dora bai baksa thang yade Kolam tuyor khasatni tini tiring poroi pirja khado dofale tini khini kolam tuyor khasatni tini tiring poroi pirja khado dofale tini khaching changle tini khaching changle tini lai thangmani hade phaino made mano salno agini
Tini जों kaini जा खलायका कुइला गांकै तालुकदार बारिबो बाटलाबारि बिसिक्लायो आबो ते ताबुक जों चन्द्रनाथ गामिबो मंका राधाचरण नगर बिसिक्लायो हाब बुबाग्रा बाय दागि जागमानि मटिनो जों ताबुक एवेनेस केम्पेन खलाय दङो नायदि Sini borok ne bagai tipra sarok ne bagai 2028 election basically nulo je election na lai abo sini bai very very important crucial election na hini ang te chingchong a election sung tum apply na ni kan ke 2026 ni election sung apply na ni nang nai abo bok gobong ma tu 2026 ni election sung already applying jak se te kuno doubt kre ang usang mo saja sung already applying jak se Fiaba, sing tabu the awareness na faimani about 2028 election of base crisis tayo. Tai obon bisinte lokorok boba hai respond ne khar ba tin koklang pandaw. Tini ni simia. Thanai hati barnai ang kabang ma jagaw na thangka hisi. Tipra sarok habuwa garna karite ke kaisna nugya. Tipra sarok tipra motha na karite ke kaisna nugya. Ha tongo mosam sa kama reason sangai tabuk national party ni uklok thang tongo fiaba boro bosno kog rijak song maring khang ke tipra motha no vote nai and ang puitu khlayo tabuk je national party wasini boro thang to nai rok 80% borok tipra motha won vote nai hine Pulya do phano samung boba hai ke pulya sap na nang nai do phano je uroi puring do mani je tini borok abono sap na ning ke boba hai pulya bai chap nai dia agi bo sau mo political ya politically to sini boro sung saptan ni nang nai but sung socially sung saptan ni nang nai and abo I believe social organization no khlai nang nai mo politically yang soi bakhan ni sau hai but politically sung sini boro no chabi mai Malakena hambai. Dalai hambai, cuma jalan man bagai. Nadi buba gerani ba tipra mot ini kokno to, abo to seng mot ini ketarkai sawi to ya. Abo jesmoi buba gera sini dophan bagai coba kalian bagai cengka sung. Apa mungkin sing buba gerani kok to saya mana plus je sini tipra sah je kungsai barat bo kamgen saya mana je. Do moni bagai sih seng tini kok pilih matong je. Mot tipra hatayo sung jadi sini mantai no jadi pilih goi nanan hegai. Sini je dabi dabana jadi mana nih kai, seng sudo kaisa bodolo naharis mi tongeng ya, kaisa sung orai porai kai joto bodolo na aro kisa amo potong bahing ya, sung hai nasi tiprasa borok kisa, sung jadi sini mantai sok tai rono jadi mana nih kai, sung jaga kutum sa phaino jaga kurung sa phaino, sung o dabi dabarono sung kari matunai, abo hengkai ekmatro sombob hengkai, abo ko sini habu bagrani bisingti no hengnai, tau norok saimano je sini habu bagrani bisingti ba tipra motha ni bisingti kaisa accord khlaijaga je tipra se accord abo sini tipra motha state government central government ba je accord khlaimani aborok implementing ni angui tongo sing bareng bang no kok sai tongo sini central government ba sini habu bagra sai tongo bubagrani khukti ba central government ni khukti sing mono khanawo je sini o tipra se accord no state government central government ninani raji tongo kintu tipra ni je BJP party rok je bukung kolorok borok dinani raji haisi gamon bagina sungwan suka sungbuji khaje motipra rajyo je kono manani hingkai motipra rajyo je chief minister je samane abonong hone sung tabuk je buji khata amo hai gai sini nahar mung tabuk monong sinai sung dilli rong je suk sire khogoi san tongbo sini dabino sung manya sung mono mannai je pro sini bukung bara ba sini tiprasa sini tipra rajyo ni mukhyamantri rengnai apuno sini dabino sung mannai hine sungwan suka Awan bagino sing kok piroi tongo je basa hino 2026 ni bagai kok piroi tongo no 2026 ni bagai sing kok pirya 2026 sing 2021 so pass ja 2026 so abon saite kobang situ sing pass nai kok khemo se 2028 so sini tipra rajyo tipra sa bukung bara mas nam nai tam ni bagai mas nam nai gai tipra sani sini jagani odikar rajnitik odikar nini rang puisa ni odikar jodi sing direct dilli bai manan ni gai Sung tipra rajyo tipra samoko monti sramani pore na abo sombop nai aon bagina tini badba bari te rada saran nogar bisyo watchoba khlaikya watchoba khamene bisingti mono respond maka
bui tamo sai tong tamo khai tong sung abo nailap kroi borok sawo bobagra je samani bobagra je khlaimani sung bobagran pore puito tongo mo ha bobagra sini odhikar sase salsa suno phiro gori nai o asa bisas tongo bobagra no sung sob samani logiri nai bobagra je samani sung abo no khlainai hinai bongni bisingti sung kokmane belai kha kha kasangkha sung abo na asa bisas tongo 2026 to sung kaplai nai 2028 no se sung tangna singui tongo je sini tipra sa mukhramantri no sung osero asungani nungnani sung nasingjak